Olikera amang'ana aringete obocheno asingo kumenya buna aso mwaka bwechiri bubere emerongo ebere nebere nigo eserikali yaitete chiko lya CHPS elili alinge neganga yokorongeya obokoreri oime yense iganga eyo nigo yaragete obokoreri obuyabo obocheno asikero omonto ime yense gose Universal Health Care unikiombe kyo obocheno kiensingima World Health Organization kyabetege kubeka amarorabo yo gwikerania obokoreri obumanyikaine buna Sustainable Development Goals Moriketo Vincent Munda nigabereka gosoa ase ebinyoro ime naboigo gosanga nabali bagokora asensemeyo yobocheno bamenyekanye buna Universal Health Care Promoters iriyo gosanga nabarobo naboigo kumanya michando kiri bagwetera ase obokoreri bwabo obwakeralitko chinda cyagera tenga ngasari kuri skuru tanyoro omonto okongire skuru boni gano n'umugakuri aho tainga rero ngurarari ekero nachitaiga maina nyasaye bako omonto naronde betinga wati gosibiali ali chinda no jimente njiri kugwena mozo kwanswe okonga nekiaga sekiaga omonto kyago omobere ekiaga sekia kimba kechikola basi kwa nawe kwalala igono obwansu bobwate chindejo obwansu obuya keno buyagi nabo igwete bolongende bolongende bojubata ka yo natikana bandikandale Nechinsa inyechamambia ase kenyoro kia Nyamiobo ime ya Kegogi ekaunti ya Kisii rituko lia tichi gatatu chitariki emerongo ebere na isano chiomutinyo gatatu omwaka oyo iga ase omochie bw'omogaka Alexander Obino Masimba nigo nkomerana n'omochokoroe Jared Masimba omomura bw'emiaka 13 emiaka ya Masimba temanyikaneti buya ekiagera tamanyiti omwaka iboretwe Jared oyore nerango yogosoma niga abwenete kobe grade kia gatano na kabere ase skuru yoboroso ya Metembe korende taligoche skuru asenge encho yogosagano nechinda na koborwa certificate yokoiborwa chinda cyagera tenga ngasari kuri skuru ne pasa certificate grade 6 na alenge 7 niko nango wono pasa certificate neregeret ensa eyemo nyuma yogoika omochiebu Alexander Obino omusubati oyomo obegete jacket ya blue amono mogako yomo nigo bagosasa omochi oyo omusubati oyo nigakorokwa Damakirin Onyansi omu-CHP bwokwerwa bw'ekenyoro kia Ngokoro ime ya Kegogi nigo atambukire goika ekenyoro kia Nyamiobo elioko baitona na gotagakorera buna bagendete ase chinga chiabo omoelio arenge aiga negeka kiechiki ibere chiaerire Damakirin niganyorete nkeye ebale n'obororo bonene bwogosagano n'echinda chiamagoro amagoko amo n'ebigokoro boni gano n'umugakuri aho tainga rero ngurarari ekero nachitaiga maina nyasaye bako omonto naronde betinga wati gosibiali ali chinda no jimente njiri kugwena ekero nacha rero nduche ngambi yali aba CHP bokwerwa nigo bare nseme nene ya mutwe asokwena n'obubwene bugotanga maroire osemia abanyakinyoro igoro yobochenu na kumanya maroire bunagwateka na koroka elio goikerania ganga yekiombe kyobochenu ensengima WHO asomoroberio bwogoikerania obubwenia asekero omonto bwa UHC ngoenda tuli first NC twabatebi bagende clinic mapema bachakali clinic kurwororo ko bakora tole counseling muna bona abana babake group yekwara twari gosibiga nabatugwanita twabakwanira muna bagwanita konyora hygiene knowledge alafu kurwororo twabatebigoro ya sex feasting icho nerororo obutantale mbrororo engoro ye chafu nerororo ngakiumuchi yokoraki okororekana kwabakwanira kwabareta ange nonye nasi chisegichire abakogenda gwasangirira mbaburukaine muna mwanya bantu kwabakwanira kwabakora counseling ngiya kwabatebi okurwara kwabatebi chindagera igoro ye chindagera muna bagwanta bakoraki konyora chindagera chiabe kiagera inchiyo lakini at least nonyore gake bakoraki kwali
imeye nse ya Kenya aba CHP bokwerwa nigo bare chiribu ime ya monesano na ibere abo bare buno boraro gati yebinyoro amone shinyagitari omobaro oyo nigo siarire ase county chito 45 na ibere imeye county ya Kisii abo bisaba nigo bare chiribu ibere chimikianda na 40 e county ya Nyamira nigo yabwate aba CHP bokwerwa elibwa ya mochimisato 50 na ibere na kianda wiko mwaka bwe chiribu ibere na 24 nambe yo nigo yakinete goikaba CHP elibwa ya mochiminye umutinyi komi bu mwaka oyo kubwatekana nekiombe ky'abachanu ensengima WHO nigo ekagere buna ang'enusu y'abantu ensengima nigo babwata oboremero bw'abachanu kubwatekana neganga y'omurobere bw'abachanu ase kero omonto UHC oyo gosegeta buna kero omonto anyora obobwenia atari koremerwa ase ebinyoro bya Nyansaga amona Nyambosero ase Damakiri akwana n'obokoreri chinyomba gwetania emia yamo nigo chiri nse yaye eriokonekia buna obachanu bwabo mboikeranete nimbwate abana ensi emyaka 5 abana mbwate 42 abantu abanene mbwate population ya 102 omugako bino masimba nigabeire no muchando gw'echinda kurenga kianywamete gwetania emyaka 30 yaitire chindechi nigo chabeire nsemo y'obugima bwaye abana amo n'abachokoro baye nke ngandega abankinetega bona ebintu ebira byona babye mwana bante bwate abantu bakolebwa abantu mbyabale to byate bonega akina lindi ya toliete gocha ya toligocha ya tirake na ndigacha wantu ajoika abantu bali batire ya tubo nyomba sukunyuma mubino nigo tokonyana na mukamo muroye omongina Mary Nyaboke oyore ngina abana batatu Nyaboke nigo nerasaga nene chinda goika kumuralia nyomba bonoiga tariko nyara gukora gasinde yonsi eliarete ndagera asenka yaye nigatebire buna asama tukatatu bono ere n'abana baye tibarabeka kende munwa michanda yane mbwate chinda chiandire chianyura manyinga ona inchandikete hando michanda timbwati morembe kai muntu kai morembe timbwati ande njengwate mongonyo bokonyo ndigete mongonyo bokonyo nabonje ndagete korukuru muisonde indaire njara timbwati kende timbwati none chibandu nane ndagete timbwati none maguru na ngubwengo ikamaguru nabimba botuko nabimba iga nabimba na maiso nandege negento kya makondi kya ngake na machikukwa na chikotabe ucyombereria manje nani Mancho murigereria Bwensoko TV nigo ngosoka kure ebinyoro bire county ya Kisii na gosa gochie county chibebekaine e county ya Nyamira ase nkomirana no musubati okorwa Miriam Nyanchama oyoro mu CHP ase county ya Nyamira buna Damakiri Onyansi Miriam Nyanchama nere no yomo bwa CHP bokwerwa imeye county ya Nyamira nigamoretire omongino yomo bwebwateranetie eri kumochaki kliniki egetangani nigo tomerane nere ase Nyagitari ya Nyamira county rifaro nere kabegete uniform yaba CHP eyere blue nigabere kaokolega siye yobo CHP ase kakie miaka 12 bono asanyoriro bumanyi obonge igoro yobo bwenia nigo akwena no bokoreri ao imeye kenyoro kia Nyangoso ikyukere imeye ward ya township omuchio Nyamira buno kuboka mambi go kuboko chake kwenda gutarira chi household yao omo access na kinyomba abana bali abakengo badikereri tora babakeba under 5 years gose bakoreire immunization yabo yonsi kwa batebi buna bakwa abana chigirini chingiya ndagerengiya abana nali baratwara afiye yerengiya nabangina abali muri twabasami buna bako chake clinic mapema elinde baikere chi kwerende mapema amalioga ali bana lya achikokonya mwana kali musigo marwere togo dinara no koligeri bina bono ngopima tore malaria twapima na pressure ne sukari n'abantu ba 43 n'abantu abakuya malioga kanyaro omuntu atikete kuya malioga ya yebirusi twabatebi twabaeresera buna bakwira nande bangotoigu bali bairana n'abantu ba TB nabarobungo baligereri tore bairana boya malioga nali batatambukiria abande
korwa ekenyoro ekio kia Nyangoso nigotumiranire na Feni kwamboka oyo ase rituko ritang'ani ochire nyagetari gochaka ekiriniki gwetera omu-CHP Nyanchama bw'ekenyoro ekio nyuma y'okwerikia ekiriniki ase nyagetari ya Nyamira County Referral kwamboka oyo bwebwaterenetie emitinyi ene bono nigo airwe eneti yogwetanga korwa ase chiumbu na kwenekia buna nigo arabe gakogenda ekiriniki kero omotinyi goika ekero araike korwa omote igoro. Ndera nachaka ekiriniki nari nagenda ritang'ani lakini nacha bono ntore noyo muntu okore kumiri senti narocha kondusi nyumba rero tochaka ekiriniki ndiang'ata yabang'ina baminto twachaka ekiriniki mapema nekwabeire moru twachakira nonye ase emitinyi etatu kogenderera. Aba CHP aba nigo bakonyora amaigerio ao eri kobakonya kwena n'obokoreri obuya gochia ase bari nokogania ime y'ebinyoro oyo naende Damakirini Onyansi. Kera twachiete igoro ya echinda na echichoe twatebetu abanto mbakobeka echafu ofio iga babeka engoro naki gekogera twatebiwa ng'a bakunya engoro twakora ki babeka gochio bono ekero twasomete ng'ekero okoiya omonto chinda buna mwarora rero nakora practical tari theory. Practical eye twasomete tugatebwa ekero tokoiya omonto enda etogotiga engoro ororo kera twatigire engoro chibunda nchiri chigoeta around nabo osange omonto okorire ki onyorire orwaire tetanus yasoire tukaewa amariogo twaeta masinani maiga emechi maiga ebinyoroma twamusibi. Bono nigo aba CHP aba bamentera obumanyi obonene igoro ya maroire ao gwetera amaigeria ayo bakonyora. Nasomire amang'ana amange naende na experience rie binge buna bono nimanyete gopima pressure nimanyete gopima mareri namanya naki signs chia chikorokana namanya kumurifa gochirugura ekero yabeire igoro ekero yabeire nabo ngomanya buna nkwaba ko omonto amariogo namapima buna ekorokana igo na experience natwarire emiaka ine ekenge na ebinto tokonya goteba gochima bono manya komenda chikwende chinyinge chisemina tonya kogenda tomanya ebinge gochima tipi nero twamenyere buna togopima nabo ngosomia omonto motebi buna akwerenda buna araigore chitirisa kabisa tanyora tipi naende buna akogenda mapema opimu tipi toganya tipi kende gionsi ogosesigu eyun tipi goikora agenda orapimu omanya ng'aki ntipi nonya bagokora egasi eng'encho enene ase ebinyoro biaito na kwena nobokoreri gochia ase baria mono batari kwenyara aba CHP aba bokwerwa nigo babwate emekorogoto emenge eyekobasugunana na kobang'usa gocha magega buno gwakanwa oke chibesa chiagotoa chire chinge na batobeka epeirori toba nonye 20,000 iga nonye 30,000 ekaunti egotaboka national tumanyete ere ngatwari 2,500 tiga baturigereri na tutonyore besa tokosomeria abana twakora na kende nyumba nabo tugoika kwatebiwa amang'ana amakong'u lakini kwaremereri gwakora egasi eri gwacha kwagenda nabo gocha osange echabukere isika gase nokoremereria orusi. Abanyakenyoro baria bagotarirwa n'aba CHP bokwerwa nigo bare n'amaganio amanene goetania aya obochanu aria aba CHP batari ensemo yogokonya buna koegwa endagera kwagachirwa chinyomba amo n'amagania ande amange gogenda ndo omochi gwasange chinda chiri ororo nonye plastic egwesiberiwa amagoko tekoretiki teiyo bansaba timbwati bese ngokoraki nkogora aya ere kende giakabere ekero twasibiri in fact abantu abo gosimba tagete baragere kende ngekoretiki nkeiyo tubwati bese okokoraki okuba support aya erioga eringoika torasi togosiara nse enyomba nse efloor nse iga gwasange omonto amenyete ensara irense tokonyara gosiara gogosiara buna boniga timisuri ria asa gochikorana rirokoreteki rirororo omogaka oria onye ndiri twabwate ebinto nabo yabonete nonye neituki echi buna morocha abana abaiga tokoreki bagingirwe togwende gocha namafuta twabaka buna boniga timbwati minis kera nacha bobinoga buna boniga chote koretiki teringiya buna boniga omusubati ori twasibia oroche na omusubati omoke sana obwate challenge bakorana na omwana w'enyumba omwana w'emiaka 16 mwana omumuranga nogwende korana nere nyumba abakonyara kwenda omochi bwa omonto gose kwamotaririkera omotinyi buna omochi kwanyara goseka are enchara kwanya kogenda ororo bono akorora ng'a ebinto ebio okomoichori buna ebiogochi gokora ekwerende okobori ng'a nkwandetere endagera na rero bono mpaka kwanyora kwarusirie ebesa yao moguko kwarora tiga omotigere nonye aka 200 agora omotoriro naria eraundi ende naende oragenda ororo okoreki omwasesi agwaneri arakoreki aragwanse onya komwasesi buna bono iga ase abanto barwa batagete usaidizi nabo bare abanto nonye 10 iga
baisa koba ba udumi kubuna bona naro itu asibeti chinda tukamokonya lakini bonde ndagira nabwate bulimiru bwendagira tabwati kenda kuri igakonya gusabirira chipara gwetania kwenana obukoreri bwa bochanu nigo abasechi pia baba kogenda mutwe gokore binge binene ilio koleta obusera ase chinga chiabarwaire buna kuoma chinyomba ilio chinda chiere ntwateme ebinda ase tokonyara rende tokanya kumusapoti tukaoma chinyomba bikaba buya. Jared Masimba nonyeka abwate obororo bwo osagano n'echinda nigo bono akoboria abantu bogwancha okuya komokonya airane esukuru eria asome buna abande eria ache komenya obogima obuya kobua bwamenyete chinga kiechi tanyora omonto okong'ire esukuru anyare kondikire bursary certificate ang'ire esukuru nainche nsome na abande egere nchikwenda obogima obu inche ndete mbe omosikari ase eng'encho obosari obonge bore ekenyoro giaito geiga ng'ise kobaiga nabo ndaisa gokonya ekenyoro eki giaito. mama omwabo Jared Masimba nere niga asabire gokonywa eria abwene na kwerikia konyora ekebande erio Masimba anyore certificate yokoiborwa naende airane esukuru bono niga asabire agachirwe enyomba eria enke ya obochanu neria akomenya gwetania konyora endagera magora ya nabwene buya nogonkonya obokonyi bwokwagacha enyomba gose okosayo okuba yechicho nyendagira yonsi monkonya gaki ase ogwancha kwaino ekebande kero ketimbwati nanya kobwata korwana bwane mama igasirete tata yasirete andigete keng'wera nanya kobwata ekebande korwana bwane baria bagendete konyora obokoreri korwa ase aba CHP nigo bagokiwe na obokoreri obwo na koramokia korwa ase obosunduku babwate bogotarigia obokoreri bwa obobwenia ngata yoyo ominto mirisenti asandi ase ogocha kondusi nyomba kong'ire ekliniki nechibesa chionsi nabo rende mokora bomumenta ase abanto aba ngokora bari egasi ene bono mbuya bono mwachire mwambekere erio gende mwambekera naigura magane gare buya egakora mpaka saa mbiri mbuya bono kemone egento kiabwate okoria. John Omwega noyomo bwabagaka ba nyumba 10 ime yekenyoro kia Nyamiobo niga gosegeta obokonyi gochia ase bari barabataka ase ebinyoro erinde baike kerengo kio kwerwanera konyora endagera nebitoki bono nchengo temna bono yo minto amejaribu sana mna amaleta ndochi otemire sana chinde chindo chengusira chigochi lakini bono mune ndubuna chichoichi babwe abamba bwente banyore support so that chichoichi chirosigwe mono abantu aba mbagwente at least banyore none ndagera onye kunyarekana baba support nonye bitango biro asokwana no bokoreri bwo gwikirania emiroberio ya CHP asa amasabu aito abo bisaba baise kubwatesigwa gosegosirwa nabo bagwikirania ekerenga kyo bokoreri kia kero omonto konyora obobwenia bwa UHC inche Vincent Monda na kwarikaniria aya imeya Nsoko TV kurwa chinsemo cha Gusii.